Agaseke k'amakuru mu karere ngapfunduriye mu Burundi. Abasenyeri ba Kiliziya Gatolika mu Burundi bongeye kurangurura ijwi babwira ubutegetsi bwa Perezida Alphonse ndayishimiye ko niba nta gikozwe igihugu kigiye kuruhama mu manga. Mu itangazo ryasomwe mu misa mu Kiliziya hose ku cyumweru tariki 15 ukwezi kwa 12, ababihaye Imana ba Kiliziya bavuze ko igihugu cyugarijwe n'ikimenyane ikene wabo na ruswa ibintu hamwe urubyiruko rwo mu ishyaka David ku butegetsi ari rwo ruhabwa amahirwe yose mu gihugu nk'akazi n'indi mirimo myiza mu butegetsi abandi bagenzi babo bicira isazi mu jisho. Ikinyamakuru Iwacu cyanditswe abasenyeri bavuga ko ubukene bunuma mu Burundi nyamara amahirwe arahabwa abantu bamwe abandi bagafatwa nk'abashyitsi mu gihugu cyabo. Abo bihaye Imana bavuze ko politiki iri mu Burundi isa n'ifite abantu igomba gukinisha igakiza bamwe kandi ko abaturage bugarijwe n'ubukene n'izamuka rikabije ry'ibiciro ku masoko. Ubu bukene ngo ubutegetsi busa naho ntacyo bushaka kubukuraho kandi bwarashenye imiryango myinshi, abagore n'abagabo baratandukana kubera ubukene. Iri tangazo rivuga ko igihugu cy'u Burundi gisa naho kidafite icyerekezo kuko uburezi bwazahaye bitarabaho mu gihugu, ibyerekana ko hazaza Abarundi ntaho kuko abaturage batajijutse batubaka igihugu. Ingingo y'uburenganzira bwa muntu yasigaye inyuma kuko abasenyeri bavuze ko leta y'Igitega itubahiriza na busa uburenganzira bwa muntu ndetse basaba ko bahabwa umwanya bakabyikorera kuko igihugu bucyuzuye ivangura hari abatabona ibintu bagenewe kuko batari mu byiciro ubutegetsi bushaka. Ishyaka Iprona rivuga ko ryemeranya n'ibitangazwa na Kiliziya Gatolika kuko ibintu byifashe nabi rigasanga hakenewe impinduka buri bwoko bwose mu Burundi bukagerwaho n'ibyiza by'igihugu. Iri shyaka ryavuze ko ikimenyane n'ubwironde bituma abantu bo mu ishyaka riri ku butegetsi Burundi nta utabibona n'utareba yakabaka bakabyumva ko ari wasa n'abagenewe ibyiza by'igihugu, rigasanga ubundi kujya mu myanya y'akazi yakwiye ikizamini hatarebwe kuba mu ishyaka David kuko kurebera kuri ibi biheza mu bwoko bw'abatutsi n'abatwa mu kazi n'andi mahirwe. Ubutegetsi bwa Perezida Alphonse ndayishimiye ntiburagira icyo buvuga kuri iri tangazo ribushinja gucamo ibice Abarundi no gukinisha abo butiyumvamo. Nararanganije amaso ubunyamakuru byandikirwa muri Tanzania, abanyamakuru bakiza amakaramu ku mpapuro barandika. Banitswe Visi Perezida w'ishyaka Chadema ritavuga n'ubutegetsi muri Tanzania Bwana Tundurisi yongeye guca amarenga ko ari abantu mu butegetsi bashaka kumwica urupfu rwe rukagereka kuri Freeman Mbaho usanzwe ari perezida w'iri shyaka. Ikinyamakuru The Chanzo cyanditswe Bwana Rusi ku wa kabiri ubwo yajyaga gufata impapuro ku biro by'ishyaka zo kuza ngo yitabire amatora yo guhatanira kuba perezida waryo, yabwiye abanyamakuru ko ari umuntu wamwongoreye ko abanyabubasha bari ku butegetsi bashaka kumugirira nabi. Uyu munyapolitiki bavuga ko ari umutaripfana yavuze ko nubwo adatinya gufata wewe ko 2017 bamuhushije bakamurasa amasasu menshi mu mujyi wa Dodoma ahantu harindwa cyane kurusha ahandi muri Tanzania agakizwa n'Imana. Kuva 2017 kugeza umbabwiriye inkuru kandi abagereje kurasa Tundurisu nta n'umwe wamenyekanye ariko yavuze ko uko byagenda kose azabana nabo agapfa umunsi we wageze. Muri Tanzania barategura amatora y'abadepite n'aya perezida mu kwezi kwa 10 umwaka utaha kandi Tundurusa niwe washaka intebe y'umukuru w'igihugu. Polisi ya Dar es Salaam ibajijwe ku byavuze ko abantu bo mu butegetsi bashaka kwica Tundurusa mbere y'amatora yavuze ko batagenzura amarangamutima ye bamuzagira amanyamanyama, icyo bareba ari uko abanyatanzania bose batekanye. Uyu munyapolitiki avuga ko bagereje kumwica 2017 ngo adahangana na Perezida Magufuli ari abantu bo mu nzego z'umutekano z'igihugu. N'ubu ngo bamuhaye amakuru akamusaba kujya nywera habona nawe yamwongoreye ko bashaka kumwikiza ro mu nzego z'umutekano z'ubutegetsi. Iri terabwoba rishyizwe kuri Bwana Tundurisi nyuma yo gutangaza ko ashaka kuyobora ishyaka agasimbura Freeman Mbaho ashinja kuba igikoresho cy'ubutegetsi. Abashyigikiye abagabo bombi birirwa baterana amagambo ku mbuga nkoranyambaga, ariko abashyigikiye isi bavuga ko Freeman Mbaho yoboye ishyaka imyaka 20 yaba aranarigurishije na CCM riri ku butegetsi. Nasimbukiye muri Kongo Kinshasa, abanyamakuru bicaye imbere mudasobwa barandika. Banditswe ry'abagore baharanira amahoro muri Kongo Kinshasa ryasabye ba Perezida Paul Kagame na Tshisekedi kwihangana bagasubira ku meza y'ibiganiro bigamije amahoro kuko abagore n'abana ari bari kugwa cyane mu bihe by'intambara. Radio Kapi yavuze ko abagore bavuze ko bashiga umuhate wa Perezida wa Angola wari umuhuza hagati y'u Rwanda na Kongo Kinshasa, ariko bagasaba ko Perezida Joel Lorenzo atacika intege akwiye kugumya agashyiramo imbaraga abategetsi bakuru b'ibihugu bagasubira i Rwanda amahoro mu burasirazuba bwa Kongo gasagamba. Impamvu nyamukuru abagore basaba ko ba Perezida b'u Rwanda na Kongo bigora bagasubira kuganira ariko neza abaturage bavuye mu byabo baho mu buzima bushaririye mu nkambi nta cyizere cy'ejo hazaza. Umunyapolitiki Martin Fayulu utavuga n'ubutegetsi bwa Kongo Kinshasa wasanga ubujura bw'umutungo w'igihugu ariyo nyirabayazana w'intambara Kongo idatsinda mu burasirazuba. Mu kinyamakuru Media Kongo banditswe Bwana Fayulu asanga Kongo yitaza kugira abategetsi b'ibisambo ubushobozi bwo kunesha M23 butari kubura, ariko ngo ntiwarwanisha inkoni n'abantu bafite imbunda. Uwo makuru aturuka mu bice bya Rubero yavuze ko kubera imirwano ikomeye hanganije ingabo za leta M23 abaturage benshi bavuye mu byabo bakajya mu nkengero zaho mu mijyi ya Beni na Butembo. Ubu M23 iragenzura ibice bya Matembe, Busorovya,
Mambasa ndetse na Limbongo. Umukuru w'ingabo muri Rubero yavuze ko bari kureba uko bafasha abo bantu cyangwa se abandi bagira neza bakabafasha. Asaba urubyiruko kudasagarira abakorerabushake bo mu miryango itabara nk'uko byagenze ubwo M23 yafataga Kanyabayonga kuko imodoka z'imiryango nterankunga zaratwitswe. Ku rundi ruhande ariko M23 yahamagariye abaturage bugoroka bagasubira mu byabo ndetse yanasabye ingabo za leta yanesheje kwitandukanya FDL na Wazalendo bakifatanya nayo bakubaka igihugu. Agaseke k'amakuru mu karere ngapfunikire muri Uganda abanyamakuru bakozeje ba muri no barandika banitswe umugaba mukuru w'ingabo za Uganda Jean Muhuzekeni Rugaba yongeye kwatsa umuriro mu banyapolitiki ba Uganda ubwo ashimagizaga Depite Mathias Mpuuga akavuga ko ari umuntu abona waba perezida wa Uganda. Jean Muhoozi yagaragaje ko Depite Mpuuga wahoze akuriye abatavuga n'ubutegetsi mu nteko ishinga amategeko ari umuntu w'umugabo w'ijambo. Avuga ko atandukanye na Cyagoni Batarias Bobo Wine kuko we ngo atanayobora isibo. Abatari bake bavuze ko uyu muhungu wa Jenerali Museveni yaba ari amahirwe yo kujijisha abantu cyane ko uyu Depite Mathias Mpuuga ari umuntu utavugaho rumwe ushinjwa kuba yabakorera mu kwaha kw'ishyaka NRM rya Perezida Museveni. Bwana Mpuuga yerutse kwirukanwa mu ishyaka NUP rya Cyagoni yashinjwa kwakira ruswa $500,000 z'amashiringi yahawe nk'agashimwe ku kazi yakoraga mu nteko ishinga amategeko. Ikinyamakuru Chimp Report cyanshoje Jenerali Muhoozi rumaze iminsi agaragaza inyota yo gusimbura se ku butegetsi. Umuntu yakwibaza niba ashyigikiye Mathias Mpuuga cyangwa se ari ukujijisha abaturage ngo Perezida Museveni ahumeke kabiri. Uyu mudepite aherutse gukora ihuriro riharanira demokarasi muri Uganda yise Democratic Alliance ariko abanyapolitiki ntibarivugaho rumwe kuko nawe bamubona nk'akirihayira nk'abandi bose babeshya ko barwanya Museveni nyamara bamukorera. Depite Mathias Mpuuga uhagarariye Nyendo mukunga mu nteko ishinga amategeko avuga ko ashaka gushyira abanyapolitiki bose hamwe bagatanga umukandida umwe uzahangana na Perezida Museveni mu matora 2026. Icyakora ihuriro Democratic Alliance ritavugaho rumwe ntibiramenyekana niba azitanga nka kandida perezida mu matora ataha. Icyatumye abanyapolitiki bibaza ku kuba Jenerali Muhoozi yashimagije Depite Mpuuga ko yaba perezida wa Uganda nuko mu minsi yashize yabikoze Norbert Mo perezida w'ishyaka Democratic Party bwacyasinye amasezerano y'imikoranire n'ishyaka NRM akagirwa minisitiri w'ubucamanza mu gihugu. Abarebera ibintu ahirengeye bavuze ko na Mathias Mpuuga nubwo abeshya ko ashaka impinduka mu gihugu yaba yaramaze kurambagizwa akaba agiye mu ishyaka riri ku butegetsi cyangwa se agahabwa umwanya agaceceka.